Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah taalar ogona taarif ar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade Rohingya Talimi Center online boardor director mastor Abdul Korim sábor beci beci cúkuriya. Hon hotágan hoilé, híbaye fura koumore nizor zuban forai cúruttu lóti dhaktor foijjonto banai der. Yián ekkán añárar koumor bála nosib. Añára beggúne íballa dua goijjúm. Aijja añárar bái boin ókkolólla beci kúcir hotá loi házir óiyi. Hon hotágan hoilé, añárar bidiyore sailé nizor aramiyotolla bout kessú hásil gorí faribá. Ar nize yó biyaramottú basi ar oinno zonoré yó basaibólla kucíc gorí faribá. Meherbani gorí e bidiyore fottí Rohingyar hañsé foóñsai fán share goríba, aiyó tóile diyan di fúni sai. Of losing maiyafuaindótti hún bon óile hún jari óibolla dine ekbar gusto sai maribó. Five progesterone gusól bon óile gusól jari óibolla dine ekbar gusto sai maribó. Diazepam beci gúm zai no faille gúm zaibolla gusto ar rok sai maribó dine ekbar. Hyssopan betel bromide fet hoóñraile boiyare fúrile dine ekbar gusto sai maribó. Kobulmin théng hát rok sisiyaile ar besút óile gusto ar rok sai dine ekbar maribó. Lilanton 3000 miligram fecar uçíle boiyare maille hát théng besút óile zetodin gom no dine ekbar rok sai maribó. Kolgulunit gaa utaile lou hóraf óile mace duibar maribó. Zitipar jontis óile ba louwor homi óile ibá golaibó, aste aste rok sai golaibó. Bitamin C, maiyafuaindóttu hún jari óile ótoba haça súrattu lou beci niyolile lou bon óibolla gusto sai maribó. Cefotaxime hañcíle, thándi, gaa zor óile, feçot gaa óile, íin fúaibólla dine ekbar gusto ar rok sai mari faribó. Amoxicillin háñccani, thándi, gaa zor, feçor gaa fúaibólla dine ekbar rok ar gusto sai dunú mikká mari faribó. Paracetam fecar beci uçíle dine ekbar rok sai maribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RTCOB-r torfóttu duar aros, ó Allah, añárar koumore hefazot goró, ar añárar moksódore fura gorí do, ar Arkanor mazé zedún maa boin ar baf bái mori giyói, ítarare cóhidor doroja nosib goró. Ó Allah, añárar musolman zedún koborot giyé goi, éçe honó muckil tákile tuáñr rahámot loi asan gorí do, ar jonnotor fúl bagiza banai do. Ó Allah, añárar maa, baf, dada, dadi, nana, nani, ar bái boin, sasa, sasi, mamu, mami, ar hás gorí ustad ókkol zedún zinda asé, beggúnoré tuáñr rahámot loi guná maf gorí, bála ham goríbolla toufik do. Ó Allah, RTCOB-r mazé zedún ustad ókkole nizor koumolla mehénnot gorér, íinor bála bodola di jonnotot zaibar zoriya banai do. Muúmor zindigir mazé yó koumor hédmot goríbolla toufik do. Amin. Lekóiya óilde Mastor Abdul Korim sáb, baf óilde Abul Kasim sáb, fara Dudain, Mondu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi.